ukholo, faith. Akekho umuntu lapha ongalaziyo ukholo kwi-catechism ngaphandle koba umuntu ongene ngempazamo. Kuba phambi kokube indodana uqala ube ngumhamente. Xa ungene ebuhamenteni ukhona umbuzo othi yintoni ukholo. Uqala ubambe la mbuzo othi yintoni ukholo. Icaciso ba ukholo kukukholelwa kwizinto ezingabonwayo. Woyiseke woyiswe ngamandla lento ungayiboniyo. Kodwa ingqiqo yona ixelelo ba lento engayiboniyo kodwa ikhona. Okwesibini ithokoza statement of life and faith, faith and life. Iphethe ubomi. Ndike nazama ukujonga lento ebubomi. What is life? Zimbini izinto ezibe kum ezibe zincaze endicinga ngoba ziyasondela kule nto ebubomi. Omnye umbhalo uthi it's the period between birth and death. Lento lapha emphakathini emveni koba uzaliwe nokuyofika ekufeni kwakho. Lento lapha emphakathini phambi kokuphila uzalwe naphambi kokufa bubomi. Omnye uthi it's the sequence of physical and mental experience that makes up the existence of an individual. Bubume bomzimba nengqondo ezithi zona zenze ukuma oku kwalomuntu esisiqu indlela mengayo kuthiwe bubomi. Now zine ingongoma apha kule thokoza statement of faith and life. Ekuthiwe xa kugqitywa kusithwa singamadodana sibuzisa njani ubomi nokuphila okanye nefaith nokholo kwindawo esihleli kuso. Because amaxesha amaninzi kuyafuneka siyazi oba kukho amaxesha oba uthi ngoku kufanele ubuzisa ubomi usuke kube nguwe oxabe endleleni yobomi. Okay. Uyakwazi umuntu athi enikwe ithuba nguThixo lokuba azise ubomi kodwa asuka abe ngumqobo ovala ubomi. Kukhona enye ibali elibaliswayo kuthiwa le chap yayovisithela umuntu esibhedlela. Xa ifika esibhedlela yathandaza. Yathi ekuthandazeni kwakhe wamane signala ephakamisa isandla. Ngokungona phakamisa isandla kuya izinze emthandazweni. Icinga oba yona ukhetha uThixo. Ekugqibeleni kuzofika inesevoba imachine ezi ziyatshintsha ukuthetha ingqondo. Xa ingena le machine le nesithi kuright oba umthandazeke. Kodwa ilishwa kukuba ngokuthandazayo uguqe kwipipe yokumphefumulisa. Abantu abaninzi sibenzakalisa egameni likaYesu. Uthi ngelixesha ekufanele oba uvula ichannel esubomi ebantwini. Usisigidimi sokuzisa ubomi. Kodwa kube nguwe omendleleni yokunika ubomi. Zine ingongoma ekujongwe zona kwesi statement. Okokuqala oba yintoni lesikholwa kuyo. Okwesibini ijonga amava ngoku obomi. Xa bejonga lamava president wam noba yayisi statement sika 2004 ngamava akhoyo namhlanje. Okwesithathu ijonga isivumo sethu singulomkhosi wamadodana. Okugqibela
uba siyavuma sizibophelela njani. Akhona ebhlungu nje ngedocument ebekwa phambi kwethu singayiphili singayisebenzisi. Xa ujonga apha lengongoma yokuqala into esikholelwa kuyo. Into esikholelwa kuyo ngokwesi statement saseThokoza. Sikholelwa ba bonke abantu badalwe ngokomfanekiso kaThixo. Akekho umuntu ongadalwanga ngokomfanekiso kaThixo. Amanina namadoda sonke sidalwe ngokomfanekiso kaThixo. uThixo xa edala umntwana naye umntwana udalwe ngokomfanekiso kaThixo. Ikhona la verse ethi bonani ke uthando lungaka asithande ngalo uThixo sathi sesiphambukile emendweni uThixo wancama unyana wakhe okuphela kwakhe amzeleyo ukuze iimage kaThixo ekuthi ingafane ibe yinto ephelele emoyeni. Ngoba uthi xa ethetha la verse igqibela ithi oluthando lungaka asenzele oloko kuba sithi noba singabantu abangomama noba singabantwana noba singamadoda kodwa uThixo asenzo ba sibizwe ngoba singabantwana bakhe. Amadoda nakathanda ufuna ugoba ulwimi pha ithi sibizwa ngoba singabantwana bakaThixo afuna ukuthi sibizwe ngoba singonyana kaThixo. Abantwana basisipho sikaThixo. It doesn't matter. I'm not condoning into yobana makubekho abantwana kungatshatwanga. Kodwa umntwana ozelwe kungatshatwanga akasoso. Isono yilento yenziweyo ukuze kubekho umntwana. And so umntwana no pin umntwana ofikayo endlini noba ufike kanjani na kodwa usisipho esivela kuThixo. Usibone sisipho esivela kuThixo selulahlwe ngabo bazalayo uxolwe ngulo mntwana ebenikwe igama. Ngoba nakulo mntwana bukhona ubuThixo kuye. And so sithi naxa bephehlelelwa mongameli wami asithi basisono sithi bazalelwe esonweni bengesosono. Hayi ngwane sithini kwazizibakhe inkolo yethu ithi sidalelwe ke ngoko ukuba singabantwana bakaThixo. Sidalelwe okokuba sithandane sikhuselane sikhasane sibe kufuphi nababandezelweyo nabacinezelekileyo. Sivume madodana ukubeka ubomi bethu kwirisk sikhusela abo bangakwazi ukusikhusela. Xa ujonga iministry kaYesu uYesu amaxesha amaninzi ube riska ngenxa yabantu abangekwazi ukuzimela. Uthatha irisk
uYesu yokuyequleni aziyo ba xa esiya kuliqula likaYakobi akamkelekanga bathatha irisk ukwenzela ba ithi le ntombazana exinzelelekileyo ngokwasengqondweni eyacinga oba izinto zonke ukuze zibe siphelele emntwini kunyanzelekile oba ibe isequleni likaYakobi wathatha irisk yokuzofuna utshintsha ingqondo yokucinga because xa uyindodana unoxanduva lokuncedisa ukuthi utshintshe ingqiqo nendlela umuntu acinga ngayo yiva xa sele uThixo emncedisile uYesu kulangqiqo nguye obheke esixekweni because ukhululekile engqondweni wa comfortable ba angangena esixekweni abiza abantu athi zani nibone umuntu ondixelele wathi wandixelela nezinto endakhandazenza. It was a risk ayithathayo uYesu okokuba athe ngqongwe ngabafundi bakhe intombi enethombo legazi yakumchukumisa emise yonke into athende le ntombazane ngumcekiswa eme azinike ixesha alibalo ba apha njengoba ndihamba ndinemission endibheka kuyo wakhumbula ba ayisoze iphelele le mission xa abo bangena amandla bengakhange bomelezwe. Okwesibini amava angoku uba sithe ezinyani zingentla zizizo kokuba yinkolo yethu loba sidalwe nguThixo ngokumfanekiso wakhe masiyamkeni into bana amava ngoku asibonisa oba asenzi kakuhle amaxesha amaninzi abantwana namanina thina singamadoda sibathatha ngongathi bangumgangatho ngezantsi. I think ezinye izinto kusafuneka sizitolike kakuhle eBhayibhelini yasenzakalisa lanto ngathi indoda umuntu ongumama ngumcatshulwa endodeni. Okwesibini iyasenzakalisa ngihlangothi apha eBhayibhelini kufanele uyigade kakhulu lulwimi and at the same time ujonga umzekelo xa ujonga istories zoku ze creation zokudala sibini enye part ithi uThixo wadala indoda nenkazana no language ekufuneka uyiqaphe ifana la language ukuthi unyoko abantu bacinga oba sisithuko and inkazana simply means ngumuntu olinina female. Uzaba nengxaki oba uzoyibeka ngolwimi lwaseflexaf uzawuyitolika ngenye indlela. Okwesibini amanina thina madodana sinempazamo yokuwathatha ngokokuba kufuneka konele thina noba bonelanga bona. Xolo bazalwane. Sinenocingo ba amanina adalelwe
okokuba konele thina singakhathaleli ukonela kwawo. Yakhe nayithetha kwenye convention lento ndisithi suthi xa uyindoda unemfuno zakho ungamcingeli omnye umuntu oba kufuneka uqala umlungise zinqamani imfuno. Ngoba lonto inyaniso lebazithola kwaba abantwana bekho apha xa sincokola ezi zinto. I think ilento ekhaya nina, I think ilento bekusithwa kumbutho wamadoda lokwenze basilungisana. Ngoba xa kundimo nemfuno ndizawusuka ndithi julukutu ndithi xa eqala lo mntu uba nemfuno nasendigqibile. So yonke lento it's about me, not yena. And xa imfuno zikuyo you ignore zona ngongathi akungumntu and ulibalo ba lo mntu unengqondo njengawe and unemvakalelo njengawe and naye ukuze azive complete ufuneka ningqamane ngemfuno. Phulaphulane baba. Abanye amazwi bazalwane. Xa neyiphi incwadi ozoyifunda iqale ibe nentshayelelo emveni kokungene kwisiqu sencwadi. Okwesithathu amanina siwaphatha ngongathi sine control thina ngemizimba yabo. If bengekho njalo ngakho madoda achaphazeleka kwi rape. Ba bengekho njalo uba bekungekho njalo ngekungekho manina axhatshazwa sithi singamadoda thina bekufana oba singabantu abanqanda xa kuxhatshazwa manina nabantwana. Imbi into bana uthi xa ungutata kodwa koyiswe nabantwana ngawe uthe thulana kutata ezongena. Lonto ithetha oba awungomzali o create space for umntwana oba as express ngokobuntwana. But xa ufikile nguwe oyena umuntu apha endlini ekufuneka uba uthi makuziwe kuziwe othi makuhanjwe kuhanjwe. In other words, la Thokoza statement ithi inyaniso emasiyamkele yokoba ngamanye amaxesha nenkcubeko yethu iyakwazi oba ibe nomthelela ekuxinzeleleni abantu abangomama. Ithi indoda ingathenganga nkomo, inkomo ithengwe ngumfazi. Kupole volume lapha. Kodwa uyive xa sele kuvutha inyama ithi umfazi akasidli isibindi. Kulula kuthi thina singamadoda okokuba sifune kwenziwe, but once kwenziwe izinto sifuna zenziwe our own way. Nyaniso le sithe kuzenzeni kwethu si exclude abantu abangabantwana nabangabafazi okanye amakhosikazi as if bona abananyama njengathi. Inyaniso yangoku yethi masamkelo ba nyaniso esingeke siyiphele. Okwangoku abantu abangamanina nabantwana bangamaxhoba phansi kwezandla zethu. Inyaniso leyo kumele siyamkele eyokuba
amakhosikazi nabantwana bangamaxhoba okuxhatshazwa sithi you can imagine if Suphendula. indoda ingakwazi ukurape a 3 months old. What are you doing? If indoda ingakwazi ubulala umuntu ethi yamthanda elala naye apha ebhedini yonke imihla kodwa ikwazi ngenye imini ukombula ingubo imchelele kule bhedi igqibe imnqunqe imenze ipisi imfihle imncwabe ireality le ekumele sifacile eyenziwa sithi ngoku ukuze uyijonge lento bana ingozi ezinye zezinto side sisebenzise amandla uThixo asinike wona okokuba siwasebenzisele ukudevelopa thina namakhaya wethu siwasebenzise thina uchitha thina namakhaya wethu nasi ke isivumo sethu point yesithathu kule Thokoza statement yafuna uyifunda le bullet point 1 kwisivumo sethu silumanyano lwamadoda siyavuma ukuba thina njengo Isaya singamadoda amilomo inqaphi nahlala phakathi kwabantu abamilomo inqaphi sithatha uxanduva olupheleleyo lokuba siyeke ukwenza ezo zinto besifanele kwa siyekile ukwenza ezo zinto befanele ba siyazenza senza ezonto besingafanelanga ngoba sizenze siyavuma ke ukuba obubundlobongela busisono yaye bunobubi ngamanye amazwi kule point yesithathu siyavuma oba sifailile thina ukurepresenta uThixo sibe ngabakhuseli baba bantu uThixo ababeke ezandleni zethu abona ke imentality yamadoda ukuthanda ushift blame ayiqala apha kuthi kwesisithili iqala egadini yase-Eden ukushift blame yathi indoda ebekunikwe yona uxanduva umthetho wale gadi wafundelwa yena engekho umfazi yathi yakuwa yenza into ebekungafanelanga ubiyenzile endaweni yoba ithatha uxanduva uThixo xa ivisita ufika ubuza uphila Adam athu Adam dilapha Nkosi kutheni ingabutyile na kulamthi bendithe ungatyi kuwo endaweni yoba ithi indoda Thixo ndityile ndenze impazamo yashift blame ayibhekisa kuThixo ngathi hayi Thixo ngulomfazi ondinike yena as if uThixo wayerongo ngokumnika umfazi so le ngongoma ithi ukuze sikwazi oba ilizwe litshintshwe sithi singamadodana kufuneka siqale kuqala thina si-accept oba asenzanga kakuhle ukujustifya kwamadoda fika indoda ithi hayi nam ndiyaxhatshazwa andizongena it's a topic for another day kodwa ezinye izinto xa sithetha inyaniso zikhona kodwa sikhona ezingekhoyo umzekelo kule nto yerape ngeke
uyikhola indoda ethi Rachel phula into bangela ndithi ngeke uyikhola inyaniso madoda into yokuba ukwazi ukwenza lonto yenziweyo nawe uyenze kuba unemvakalelo ngoba linde ngoba xa ingqondo iswitcheke off konke ingenzeka akho nto uzophinde uyenze ngoba ifridge isemkhenkceni inzima salwana andithi ayonto ingenokwenzeka kodwa I am not convinced okokuba into ongafuna uyenza kulula wena xa kufuna wena ngoba i-microwave ishushu kuwe wena unamsebenzi noba akukho nto ibasiweyo kuba kushushu kuwe and so xa kungu other way round uyaxhomekeka noba nawe uyafunana okugqibela kule ndawo ithi siyavuma oba sizithathe lula ingxaki nenhlungu zabanye abantu kuba kungezizo ezethu okokuba kunjalo senza isibophelelo ke ngoko ingongoma yesine okokuba thina singamadodana ngumcimbi lo Dlamini mfundisi uBhavu osinika i-direction nento ethi senza ntoni na ke ngoko kwezi zinto xa ufika kwesi sibophelelo ba ngokwale thokoza statement sivume thina esidlangalaleni okokuba senza ngakakuhle yafana kakuhle nalento ibithethwa ngumfundisi uBhavu esithi xa uvuma ngoku impumlo impuku ivele ngomsila uvuma uthi le into ayenziwa so sizinika uxanduvo luthi kuyanyanzeleka madodana siziveze kwindibano kulwelwa amalungelo abantwana nabantu abangomama sime thina nathi sithi ngokusaziyo ba ikhona enye indodana engenzanga kakuhle sime ngoba into ekumise esidlangalaleni uthi noba usewucinge ntoni isichukumisi sazela sakho okwesibini siyavuma okokuba sizothatha uxanduva lokokuba siye singamadodana kwi-convention zomama nezabantwana ukunika isupport atingakuhle okokuba press umzekelo kuthiwa lela xesha le-greetings kwi-convention uyazi oba ubi-convention ihostwe eMount Frere kuqinisekiwe ba ngalamini nizokwenza i-greetings amadodana e-region yaseMount Frere emapha nopresident so that abantwana xa nikubo okanye abantu abangomama bangaboni nje icawa from district level but babona ba sikhaswe na local level sizothetha apha upresident ethethe egameni lethu sonke esithi ningomama ningabantwana siyayazi oba phansi komnqamlezo siyalingana
ngoba phansi komnqamlezo akho mfazi namntwana akukho ndoda akho hlwempu nasithili sonke phansi komnqamlezo siyalingana okwesithathu singavumi nje isono sethu sisivumi isono ngenjongo yokuguquka ukwenzela oba senze kakuhle ukhona mthandazo ndiwuthandayo xa uqala icawa lo wemvumo yezono uthi xa uthatha uxanduva lokuvuma isono usixelele engqondweni oba ukwenza kwami kwanamhlanje akuzofana nokwayisono ukwenzela oba ubomi bangomso bube bhetere kunezolo lam athi nomuntu osandijongela izolo mna ngaphakathi ndonwabe ngoba andiyiyo lento bendiyizolo namhlanje into endiphuthuma kuyo ndiphuthuma ingomso elibhetere kunezolo lam esinye sesibophelelo ukukhangela nokusebenzisana nezinye inkonzo neminye imibutho kwinkqubo ezilwa nokuxhatshazwa kwamanina nabantwana le ngongoma ithetha into elulethi kuyanyanzeleka oba silukhupho luxanduva lungapheli lapha kuthi xa sidibene bali lukhutshwe lusiwe kwindawo esihleli kuzo uxanduva loqiniseko oba umuntu ongumama nomuntu ongumntwana usifumana ekhuselekile eminye imithandazo endiyithandayo apha ecaweni yasewisile esixelela kakuhle oba umsebenzi wethu ayingomsebenzi esiwenza xa sikwezindonga umsebenzi wethu bazalwana ayingomsebenzi wangecawa kodwa wona msebenzi wokutshintsha uzisa inguqu ebantwini ngumsebenzi esiwenza kwakukhala intsimbi okanye kwakuphuma icawa kwamkela ufefe kwakuthiwa icawa iyaphela umyale egqibela kuthi kuxa kuzawuqala icawa ngoba uthi lamthandazo zesithi empheni kobubomi esibuhlela apha ngaphakathi ecaweni xa sifika ngaphandle size sihlala inhlalo ebhedeshekileyo nelungileyo nebunqathu ukuze kudunyiswe igama likaThixo lingadunyiswa ngamadoda odwa lidunyiswe kumcinezeli lithe lidunyiswe nakumcinezelwa nditha ngokuthi inyaniso yeyoba amandla omcinezeli yathanda sisixhosa amandla omcinezeli abonakala amandla omcinezeli kumcinezelo amandla omcinezeli abonakala kumcinezelwa uba ucinezelo uthendaweni erongo udisplace kubonakala amandla omcinezeli apha kuwe ngoba ufika endaweni engaliwa kuyo ufaka umlo kodwa kungaliwa ngoba usuke emlweni amaxesha amaninzi nalapha enkonzweni kukho amaxesha oba kubundukunywe izinto ebengafanelanga oba senkonzweni athi umuntu oxinzeleleke ekuhlaleni azokhupha umsindo wakhe enkonzweni aye kunyanga ntathu ngoba yona ndawo azokwazi ukhupha kuyo umsindo uthi uba nomongameli uhambe naye exinzelelwe bubushushu bukhanyanga ntathu ebusuku xa ufuna kwenziwa inkonzo manje sithi nomsindo manje ethi nxa yintoni
athi lo nyanga ntathu impazamo ayenzileyo uthathe uxinzelelwa kwakhe wazongena nawe ebedroom siyasibophelela ngoko kokuba and lo mcimbi ngoka 2004 I hope le point ku DDSR iyabonakala kwireport yakhe ukuba sizawuqinisekiswa ba ngalo lonke ixesha xa sinika ingxelo ngamacandelo eDDSR ngethuba leconvention izawuba khona into evelayo ba loluphu xanduva esiluthathayo ukutshintsha imeko yomcinezelwa yeyiphi kwi-report zethu ku-DDSR kufuneka sibekho ii-programs ezivelayo ba thina ukusukela kwi-convention esidlulileyo ukuyoma kula convention nazi izinto esikwazileyo ukuzenza ndiyafuna ukuvala ngento ethi inyaniso bazalwane asikakazazi into esakuba yini asikazazi into esizakuba yini kodwa yona nto ezakwenza ubomi bube bhetele lithembe lithi xa sisenza kakuhle xa silususu uxinzelelo ebantwini bakaThixo xa sibuyisela isidima kubantu abangenasidima ngenxa yokwenza kwethu sawuthi ke ngoko ngenxa yokwenza kwethu xa ithe wabonakala thina sifane naye enkosi One heart, one way. I basalwa nefeli. Nam kufeli. Bathale nje bahlanu. Ngibayeke. Yebazalwa. Uyabona ngoku uxa sisemdzulweni yeconvention. Xa unothi makuye kwinto obuze kuyo kuzokwenza. Now 1, 2. Kona senye 3. 4. Sokuqhubela sikhona? Ndithathe 4 ke ngoba ndiqhubele. Masiqale ngoba bendinibala ke kanti uhlame. Enkosi Mr. Ex-President, President ne convention ne speaker sethu u Vice Chair wesithili oqala manje ulele ngwane nge thought provoking mthetho yakho I think lithuba lokuba noba sixoxanga given the circumstances of the day say le convention sithathe i-resolution 80 i-convention ebihleli apha ithathe isigqibo sokuba the upcoming triennial convention yamadoda it revisit i-aims and objectives zalo mbutho ngenjongo zokufaka i-amendment apho amadodana azawuthi xa kufunda umgwaqo wawo ayifunde into ethi enye ye-aims and objectives zolumanyano is to fight this pandemic. So if, through Mr. President, if Londo ibengamkeleka, I think Sefanelova City petition the upcoming triennial convention. I thank you, sir. Umzabo Oscar kakhulu ngasibulele ku Vice Chair siyabulela kakhulu President ne Executive bazalwane one heart sibulela inyaniso uba ide yatsola
yaphuma eLubala. Siyavuya kakhulu. Inkosi kakhulu ngalondo kulomkhosi wamadodana. Ndifuna nje ukuphawula lento ethi enye yezinto ezisibulala kakhulu ngamadoda ebandla lamaWesile singamadodana ukwenza izinto ngesiqhelo. Isiqhelo siyayoyisa ingqondo. Ifana nalantu bomuntu ukuthi uyinto ethile okanye anikwe iposition. Mhla wehla lingatshintshi igama nomzi wakhe awude waziwe ngeposition awayenayo. Mhla uye ukubizwa lonto uyonakala nasengqondweni nengqondo iyonakala. Uba umuntu oyindoda basilimaza abantu abangotata. When it comes to rape, uba wayenengqondo ethi indoda yinto engaphezulu kwabanye abantu, especially abantu besifazane. Uba kuza amanye amacebo okokuba naye uyakwazi uba ngaphansi, indoda ayifuni kuyingena. Into yaziyo yoba yona iyinhloko yeyinto iyinto indoda yoba ngaphezulu. Lonke ixesha kulilizwi, kusenkundleni, kusekuhlaleni, kusendlini, kusebhedini, kukwimandlalo, ingqondo ithi ndingaphezulu. Izisi kudenge ke lonto. Vice hayi bazalwane angizofa ngiyabulisa uvice zo address uvice ngizothetha ndijonge kuwe ke xa ngithethayo because xa ithethayo nesithi sithetha ngenxa yakho. Ndifuna ukuza ke ukuthi uvice siyavulela president, I'm sorry, president ezi ingxoxo ezinjena. Ndiyindoda mamela, ndiyindoda in making. Ndifuna ukuya lapho, ndifuna ukulonda, ndifuna umamela ngakhalula uthethe. Ke ngoku ukuba sifumana ingxoxo ezifana nezi, zingxoxo ezisosenza thina singalamadoda sikwazi ukwakha imizi yethu. Ndiya kulanto ayithethayo uba ubawo apha ecaleni kwam uthi nokuba sinala mentality ethi indoda iba ngaphezulu, ayikwazi ukuba ngaphansi. Ininzi imizi ichitheka based kweso statement. Ukuba ngoku uyabuya uMamkwena kube nguye initiator into ukuthi ngoku ndizoba ngaphansi ngena ngaphezulu, siyambuza uyithatha phi lento? Akulala ngalomini lento kwena sithini masiyithethe sazi ukuthi kumele yazi. Hayibo yanazi yangikhumisa kodwa yanazo ngikhumisa masinyamezele bobawo soso sinyamezelana. Ndifuna ke yokulento ke ngokuthi tata ke ngoku minintsi imizi echithekayo through le mentality sinayo
ngeyiphi ke into esingasincedisa yenqoqa wethu ngeyiphi into engasincedisa ukuthi amadoda azi ukuthi siya xa sisekhaya siyifamily umama notata niyalingana when it comes to ukwenza into ze feelings naye unayo imvakalelo bangaqhwetha nawe uqhwethe Nkosi lamla utatuzithe ake sigqwethe tata mncinci kwasekufutshana lo xa iphuma phiza kuwe ex-president no-president netafile yonke ndithanda abantwana. I've got two beautiful boys, uAviwe noAthenkosi. Ndiza kumcimbi wokukhusela abantwana kutata nokuthetha nonyana bethu openly. uAviwe wam unyana wam omdala una 19. Ndithi kuye ngokunkwenkwe ukwazile ukumanager esa stage between 13 and 15. Ngoku umuvela kwesinye stage masithethe pha high school sex sithetha nje ngoba ndikhulisa boy child. Drugs and ke those multiracial schools uqalwa ngalanto ekuthiwa yi-vapor. And ndithi kuye stay away kulanto ufike bathaya hayi umnandi lo msi uqalwa pha. So ndizama ukuthi ke botata masithetheni nabantwana bethu. Pha kwami kuthiwa brother lo mncinci nguye wayiqalayo athi zangathi tata okay brother. So dilapho ndingubrother ngoba ndihlala nabo siyancokola and ndithe gqibeleni ndingumuntu osithandayo ke i-claim name uMadu Bhela uKhuboni. Ndithi kuyomdala ngoku mna ndithatha intongo tata basekho ekhaya. Ngoku wena kule ndlu yotata ungomnye wonyana abadala. So ngoku uze uyithande into yefamily. Zine-family zintathu nazi zama ukuthi bethunana botata masihlale phansi nabantwana kuxoxolwe kube mnandi. Brother, how are you? Nami ndithethe naye kube mnandi. Sinakekela abantwana especially onyana. Yeah, pha utatuzithe yeah. Nkosi President, Nkosi Vice ngale esi statement osenzayo usikhumbuza usithi umonakalo wona ukhona. Siyabulela kakhulu Dad uBhavu, siyabulela kakhulu. I think Presiding Bishop has said awakening and urgency and agency. Now, I just want to check with you, Dad uBhavu, no Dad uHlongwane Ndobana. Don't you think it is about the content within our agencies, structures? Remember, we've got an agent
somebody oguquka eDamascus belong to an agency. Then utu presiding bishop, there is a need for awakening agency unqamiseko to look into the agents, the structure, the YMG, to check the content within. Don't you think, Indobana, we need to revisit the content of our agents? For instance, in our case now, the YMG content. Because sometimes it becomes irrelevant. Sometimes it becomes very, very irrelevant. So I just want to bandi cheki sheguni Indobana. Anicebisi na ubamhlambe mayihlolwe phakathi ba sihamba in line with the winds of change. For instance, ezinto ezithethwa apha asange zithethwe kudala kwakusithiwa azithethwe ezinto apha. Now kungoba mnandi ke Indobana if they can mhlambe become part of the content ye agents. So I just want to check, for instance, utatu Bavu uti about the agents ziyakwazi zitimfuba zikhiwa kodwa zibe zivele ngomsila zikhiwa zi-agents. Amen. Who belongs to agencies. So funeka Indobana sichekishe content kakhulu engwane, asichekishe content and avoid Indobana mhlambe sibe theoretically only, but we need to move out of theory to practice. Moving out of theory means that we've got to read the Bible and get out of the Bible and go and apply into according to the context. Yeah. For instance, kudala sikhona, but culture yethu, it is always a hindrance. For instance, njengoba silapha ngoku singalalanga, kodwa kukho amadoda apha azawuthi xa abhubhayo unkosikazi phe makahlala unyaka engayi ecaweni, divorce from the people abaphila kubo ecaweni. So we need to revisit. Those are petty things when you look at them. For instance, ukuhlaliswa komuntu ongumama, umuntu ongutata ongahlali yena ngaba namhlanje but tomorrow sekisetown, but umuntu ongumama ahlala iveki yonke, I mean unyaka wonke. Those are the petty things in our culture that are supposed to be changed. That is the context. That is the content. Thank you. Enkosi press dicela mina into ba si tata o vice bishop sichekishe lento ethi uThixo ndimazi njengomuntu ongenza impazamo. uThixo ndimazi njengomuntu accurate. noThixo owenza izinto ngendlela engasoze bena mistake. Kodwa ke ngoku ndikhala into ba kulethokoza statement sichekishe into ba siuphendula njani umbuzo othi uThixo uyakha indoda completely ayigqibe ayinike zonke imfanelo zobudoda but akugqiba aplante kule ndoda feelings the female. Ayakhe le ndoda ayigqibe tu iphelele cwaka futhi ibe nezinto zonke indoda efanele uba nazo. Akugqiba aplante kule ndoda imizwa ye opposite sex. Agqibe futhi akhe uThixo le female ayakha ayigqibe ayinike zonke izinto ifemale efanele makube nazo. Akugqiba aplante kule female male feelings.
then how do you get to that? Because then how do we answer? In one of the Model C schools, as is called, they are only good for English, but culturally they are destroying abantwana babuya behlaza eke. But we are good into kuba uthixo lotata undicela ngayo uthi nguthixo ngenza mistake. But kutheni lento eza kuthi ndiyinkwenkwe andenze ndirhalele enye into okanye ndive enye into abangaphakathi kwam ngositata. Enkosi. Nobhala ayikho kule thokoza statement lelo ke kakhulu. So I'm here to go on the thokoza statement of faith. Because le topic ehlukileyo eyolunyusu ezawufuna ke ngoku sizobiza sizoma sithethe ngayo ngolusuku elungolilo olu. Will not be doing justice ukunika a direct answer on that, because ngendithi enye izinto eziba ingxaki it's when xa ukwi podium uthathe nento yokugqibela abantu ongabaziyo wena ifuna la topic sinika abantu because aba esiqinisekileyo ba I understand about understanding sokoba kwenzeka ntoni apha without ukuba kujajwane and on. So ndicela le sibeke ecaleni thokoza statement of faith and life ijonge izinto ezilapha ngasentla. Ndicela nje uphendula le mibuzo engasentla kuphela. Lo nto ubeke ecaleni nobhala mhlawumbi ekwenzela oba kube lula ndivume ndithi mandohlulwe andizokwazi yonke into ndingene kule yethokoza statement of faith and life. Andiqale kumfundisi uZide. I think into ebalulekileyo that uZide apha kukuthi if you are reawakening okanye you are reviving okanye you are reigniting, ithetha uba uvuselela into ebike yakho. You reignite because bekhe kwakhona ukuvutha okukhoyo ngaphambili. You uvuselela into ebike yakho. And so unyanisilo ba we process of reawakening kufuneka sizinike ixesha lokuba si revisite agent sijonge ukuba apha kuyo bekusenziwa njani izolo, and then zeziphi izinto ezingasincedisiyo ngoku, so that what has been done edale izolo kufe sikwazi ukuba siyibeke in today's context. Sithathe lando esithi we are reawakening yona, we are reviving, we are reigniting yona, and revisit. Then after doing that, we take that and put it into a context yayo. Ndingene kumcimbi kamfundisi uBhavu bekhomenta, and I think this is one of izinto ezenza inhlungu in our districts. Lokuba siyathetha ifana nalanto uyazudibane nomuntu athi hey uShumayeli phamto kamsindo. Hey Shumayeli hey besithi hey andisamkhumuli kodwa Shumayeli. So we are just wasting ixesha lethu okokuba mfundisi uBhavu sihlalapha kubekho ingxoxo ezikumila kunje, kodwa sife xwaka kungabikho ne-resolution on ekuthini how then can we make this okokuba ibe practical, because what is on paper ayibalulekanga ingekenziwa. Eyona ibalulekileyo is to take what is on paper and put it into action, so that kube lula okokuba i-organization iphile ibe i-organization eyenzayo, because ingozi i-theory engena praxis.
Mzangwa, I think ndibambile kakuhle lo mcimbi ubuchaza kodwa into ebalulekileyo endicinga ngoba ingasincedisa ithi ithokoza statement of faith siyadinga honestly speaking okokuba singathi ukuze sibe siyadibana siyodibana kwi-conventions. We need to have gatherings ezingekho formal ezibumbiso apho sizofundisana apho sizawuxhobisana apho sizawucebisana. If we are uyaqaphela thina singamadoda we are always behind kuyo yonke into. Nansi into ebonisa lonto. If you go to omama baqali iprogram ka yokuraiser a girl child. Xa besakha le ntombazana thina singamadoda khange singxame ukuyoza neprogram ethi we need to raise a boy child because xa kurayizwa le ntombazana iraise indlavi ubudoda bebancinci sisike sicreate ispace soba kubekho icamps zabo apho sibapheka khona sibalungiselela ingomso. Kuyafuneka okokuba xa ungumKristu nophina usoloko unexhala lezinto esaza bakho usoloko unexhala lokuba noba ndilapha ngokwenyama kodwa iliso lam malisoloko lijonga izinto esaza bakho eschatology eschaton to have ilihlo lokubona izinto esaza bakho ezazinto zabonwa nguYohane singekabikho esesiqithini sasePatmos wazibona ngeliso lenyama engekafiki kwixesha loba afike kuso. Umve esithi xa ethetha ngazo izinto esaza bakho athi ndabona athi xa egqiba ukuthi ndabona eze nomfanekiso ngqondweni wesisihlwela sibonileyo usibona engekho kuso waqoba izinto esaza bakho xa esicesiza naso esisihlwele adanike nomfanekiso ngqondweni nengxoxo uthi kwada kwakhona umbuzo bangobani naba bavela phina wathi aba noba ngoku uba yabonisa izinto esaza bakho uthi ngoku baseva izinto ezibhlungu kodwa ngoku ngokweliso lezinto esaza bakho uthi okuya babe semhlabeni babelilinye empezi bebandezelwa uthi ngoku bathi ngexesha ngenxa yokungxamela into esaza bakho bathatha ingubo zabo basifaka egazini. So ungxamela ukubona izinto esaza bakho ngokukhona eschatology. Okugqibela we need ukuthi sivume inyaniso bazalwane ethi ezinye zezinto honestly speaking zenziwa sithi xa sizenzayo xa sidibene kwezi dibano zinje kumele ba sivumo ba we need to transform. Asinayo enye indlela sinyanzelekile ba sivumo ba senzanga kakuhle oba senzanga kakuhle sichintshe senze kakuhle. Honestly speaking ezinto kuthiwa umntwana oyinkwenkwe because no inkwenkwe na umntwana kuthiwa umntwana wamolestwa that is not supposed to be happening. Sikhona singamadoda that is not supposed to be happening. Sinoxanduva loba umntwana umfundise ngokwasakhulayo ba yintoni ezawuncedisa uthi ngoku lapha ukroba ingomso. Enkosi. Basibulele kakhulu ku tata u vice chair. Masibulele kakhulu. Kuthethwa kakuhle kakhulu apha. Into nayingxaki yethu madodana kuba zoba sithetha namhlanje inoba sabe sothetha into convention nyako zayo. Nathi into esenzakalisayo asinayo iprogram of action. And kuzo zonke izinto singacikoza sitshona ngapha senze konke kodwa uba asithatha uThixo simamele yena uba uthini noThixo. Zama ukuthi noma siyagoduka madodana uzofika eqoneni yakho wedwa
uthi Thixo xa kunje uthi mandenze ntoni. Siyabulela kakhulu, masicela delegate esecocweni. Isondele ngaphambi. Ukusesa kuhliwa ukufa emhlabeni singaphela phandle Soleni bazalwane. Sayizofika apho siya khona. Soleni bazalwane. Xolo. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Bawo President wale convention. Ex-President zonke zesekethe. Ispeakers namhlanje indwendwe. Siqala inzolo kwelo cala. Ne convention yonke igama lenkosi Yesu Kristu molweni. Dithunywa yile executive yesithili. Uba lenzile isilombulelo kumfundisi uhlongwane. Egameni lale convention kwela amadoda asemgwala. Edlesha school. Lideshe libhlu. Ngoba siku society ekuthetha wonke umuntu ekubhahle wonke umuntu ekungcwele wonke umuntu lonto yenze siqonde ngoba imisebenzi yomongameli bethu ibanzi
kodwa noma kunjalo uma ibindimi bendawo koyika ngesizathu esidini kuba sikwelizwe kuthetha wonke umuntu bendawo ikuma kodwa ndomelezwa kumbhali othi xa enqanda iaudience enjengale yasemgwala ngoba ithuba lophulaphula limbala elininzi lothetha uthi uLuka akomfundi umkhulu kunomfundisi wakhe kodwa thethe manje madoda nathi umfundi ofundisekileyo uyoba njengomfundisi wakhe kusho ukuthi ngomso saba njengotata umfundisi ongwane wagqitha umbhalo wemizekeliso wayela amatyutyusa afana nam oyikupresenta wathi lilungisa ukuze longezeke ukufunda kwabo Ndikhuluma ngenxa representation izindima zethu singamadoda sibuyile sibuya kuthi sawubuya kwindawo esihlala kuzo kumbhalo ngaphandle ndizawubulela ngoba into abangathweni bulela kuthiwa ndiyakwazi ubulela kuthi asivela moya ofaka umfundisi ongwane kuthi cela sisole baba uzawukhupha lo moya wafikayo wenza uba sithuba lelizwe lonke kuthi sizizinja ndibulela umfundisi ongwane ntshona ngoba ngalo moya ufake kuthi uzawuphuma la moya wenza uba sinto besithanda sesirhala ukuzenzakalisa amadoda ayabathanda abafazi kangangoba nengenayo imfazi iyamfuna nengenayo umntana iyamfuna kodwa these days abantwana nabafazi benzathwa ngamadodana nangamadoda kwelizwe Nkosi nalento mana qhubezela ngoba umpostoli uPaulos uyibonile uthi kuthi sengifuna ukwenza okuhle usuke kuvela okubi sekala madoda njalo dalithongwane indexethi bathikwa enkosi wenze kakhulu ikwekwe yafika kwakho provided uyibisile address executive enkosi na one heart one way basibulela kakhulu bethona kule delegate yasecwecweni ethetha kamnandi kangaka manditsho bethona ndithi okwakaloku nje usisagqibile sishiyekele nje i-item eyi-1 i-memorial service kodwa kwesigqibo zethu zesekethe apha kuprogram isapha ithi 8:30 lo ekunguye ngoku 8:30 ngoba isizathu besindishilo abantu bahlala kude bayahamba ngokuzithoba okukhulu ke madodana le convention yethu iyoba ihlazo into yoba singathi masiphuma siya esapheni uvela ubona uba wena mawungabuye uze apha uze sitye isapha sibuye sizogqibezela nansi into yethu sikhutshwe zisekethe sikhutshwe ngokuthenjwa emaseketheni uba sizokwenza lento siyacela ke bazali bam uzosixelela nobhala uba sizo amaxesha okubuya kodwa nqwela sonke sibuye sibe la enkosi kakhulu press bendicela into yoba ngoku ngo 9:30 8:30 ngoku sibuyeni ngo9 ngo 9:30